Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, masa matut lap a hkam ja lam akyu de seng nna, chye da lu ai made hpe garan kachyan ya mayu ai. Myen myu sha ga hku, achyaw pawng 1000 ngu shamying ai ndai lasa matut lap gaw, tsi lap re hpe chye tim, anhte a makau grup yin sun wang ni hkan, hkai shatut n ra shing ra ai nan, tu jawng ai tsi lap rai nga ai. Tsi lap re hpe chye tim, masha law malawng gaw, tsingtu nga ai hku sha mu mada ga ai. Rai tim, ndai lasa matut lap gaw chye jai lang ai rai yang, shing ra tsi mawan kaja langai nan rai nga ai. Ndai lasa matut lap hpe dat ga garan lam galaw yu shaloi, sai rawt ai hpe shayawm jahkrat ya lu ai atsam rawng ai, jit sa kaja shangun lu ai atsam rawng ai, bum machyi ai hpe shamai ya lu ai atsam rawng ai, ana kanu ni hpe sat manga kau ya lu ai atsam rawng ai, ningma hkang mai lawan shangun ai hte, kensa ana n byin hkra makawp maga ya lu ai atsam rawng ai, vitamin B1, B2, B carotene dat ni grai law rawng ai lam chye lu ai. Bai nna, ndai lasa matut lap hta rawng ai dat arai ni gaw, sai rawt ana hpe tsi shamai ai hta grai karum ya lu ai. Bai nna, ndai lasa matut lap gaw, masha hkam kaja lam hpe gade daram akyu jaw ai kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, lasa matut lap gaw, hkumhkrang hta byin nga ai machyi makaw lam law law hpe shamai shatsai ya lu ai lam, tatut jai lang yu ai ni, sakse hkam hpaw tsun da ai hpe mu lu ai. Mai tsai lu ai ana hkya ni gaw, nambat langai, malut hka yawm ladu lai lu ai majaw, sai lam pat nna lagaw lata hpam gari kawa byin ai ni, shani shagu lasa matut lap langai ngai maya sha ya yang, nhtoi kadun laman mai tsai lu ai lam tsun da ma ai. Nambat lahkawng, Myen mung dingsi matsun laika hta lasa matut lap gaw, katsi ai atsam nga ai majaw, lap hpe htu mani nna, ntsin shup lu shing n rai, shadu lu yang, jit ji hka hkaw yak ai, jit shingdang ai, jit hti hti ai, jit n law ai lam ni hpe mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Nambat masum, lap hte ginlang ni gaw lamyi laman katsut machyi makret kawa machyi ai shaloi, adup mani shing n rai, rin mani la nna chya ya yang mai tsai lu ai. Nambat mali, lagat hpan amyu myu hte ningtup rawng ai lapu, n-gaw gawk, wa n du yang, myen dara zawn re ni kawa yang, kawa ai shara hta lasa matut lap hpe adup mani shing n rai, htu mani nna dagap ka-up ya, chya ya yang, ningtup lawan mai tsai lu ai lam tsun da nga ai. Nambat manga, lagaw lata kahtam hkra la nna, sai pru sai htaw yang, lasa matut lap hpe adup mani nna, ningma hta shakap ya yang, sai htaw zim nna, ningma mung lawan mai tsai lu ai. Ningma dingsa hta masui ka-up rawng taw rai yang, lasa matut lap hpe shadu nna, ntsin hte kashin ya yang, ningma lawan mai tsai ai hte, shan hkalung mung lawan rawt ai. Nambat kru, gup ra kata kahpraw hpye ai, shinglet kahpraw hpye machyi ai, wa machyi ai, nnin bum machyi ai, wa nnin pawt kaw sai masui pru ai, wa uji sha htum wa ai ana ni hpe, lasa matut lap shadu la nna, ma-um ya yang, lawan ai hku mai tsai lu nga ai. Nambat sanit, na masui pru ka-ut machyi ai rai yang, lasa matut lap rin mani shup la ai ntsin hpe, lani mi lahkawng lang kahte bang ya jang, na masui pru ai lam mai tsai lu ai. Nambat matsat, hkali bu galu ai ni lasa matut lap hpe rin mani nna, aten hte hkrak lu ya yang, lawan mai tsai nna n-gun rawng wa ai. Nambat jahku, pu shaw ana byin ai, hkumbum ana ni byin ai rai yang, lasa matut lap hpe shadu nna, salu hpe marawp ya ya di yang, lawan mai tsai lu ai lam matsun da nga ai. Nambat 10, lagaw lata ni hta ju ju la nna, shaw kau yak yang, lasa matut lap hpe wan hta galip nna, ju rawng ai shara hta shakap da ya yang, kata kaw rawng nga ai ju alawan sha gale pru wa ai nga nna mung tsun da nga ai. Nambat 11, lasa matut lap shadu ntsin hta, jumdwi ram daw bang nna lu ya yang, hkum kata hta byin ai ana hte, jit sa lam hta byin ai ana ni mai tsai lu ai. Nambat 12, jahkru n mai hkraw nna, kaga tsi kaja tam yak ai ten, lasa matut lap shadu ai ntsin hpe, jahpawt shagu lu ya yang, mai tsai lu ai. Nambat 13, shadang la ni jit sa lam hta nlung rawng nna, jit ji yak ai rai yang mung, lasa matut lap hpe shani shagu shadu lu ya jang, nlung hkrat gale pru nna, mai tsai lu ai lam hpe sakse hkam hpaw tsun da nga ma ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte a makau grup yin hta nga ai, Karai Kasang hpan tawn da ya ai shingra tsi hkrung tsi nan ni law law nga ai hta na, ndai lasa matut lap mung langai lawm nga ai re. Rai timung, tsi hpe mai mayu ai myit hte grai law n lu shalai na gaw ahkyak nga ai. Tsi ngu ai gaw, lawan mai mayu ai majaw nga nna, kalang ta grai law lu ai baw mung n rai nga ai. Lawan mai mayu ai myit hte kalang ta tsi law law lu dat ai majaw, tsi n tai ai sha n-ga, grau machyi sawng mat ai, n ra ang ai, kaga hkra machyi lam ni byin hkrum ai masha mung law law rai nga ai hpe, anhte galoi mung sadi la nga ga. Ndai lasa matut lap hpe mung katsing sha mai ai, shadu nna ntsin lu mai ai, adup mani la nna, ningma hta shakap ka-up ya nna, tsi shamai la mai ai lam ni tsun da nga ai. Rai tim, lap katsing sha na rai yang, lani mi lap pa mi daram sha sha na hpe, Sarawun Hkinmawng Lwing matsun da nga ai re. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai lasa matut lap gaw, shara shagu hkan tu ai re majaw, tinang byin hkrum sha ra ai ana ahkya hpan hta hkan nna, akyu jashawn jai lang let, hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law.